Ragna, ferðin heitið til Ungverjalands. Það mun mikið mæða á þér, það náttúrulega, maður sér það strax leiðum að skoða rosterinn hjá þeim að þú vorst að fara að berjast við turna þarna. Já, mér settum að segja hvað, 2:10 og þreifaxinn og bara hálfgjörð skrýmsli, þannig að ég laka bara mikið til. Þannig að það bara gamla góða, mun að stíga alltaf út, jafnvel í uppbytun. Já, allir það ekki bara. Mér skaman að slást, þannig að þetta verður bara skemmtilegt. Hvernig eins og uppleggið hjá liðinu? Hvað leggjum við upp með þegar við erum eiginlega að spila svona small ball? Við erum aðeins að svona æsa á köntunum og þú veist, ég, já, svolítið bara í zone einhvern veginn og svo vilja gamli góði þrýrningur inn í sókninni. Já, já, við leggjum ekki upp með honum. Þetta svolítið uppfærsla frá því að vera að spila eins og á smáþjóðarleikunum. Við erum að spila við einhverju af sterkari þjóðunum í álfunni. Já, ég held við höfum bara gott að því. Lærum svolítið að því og hérna, gaman að fá að spila við svona mikilmenni, sko. Nú þekkið þú aðeins þetta ferlið og fylgdist vel með Kvennalandsliðinu á EuroBasket, eitthvað sem getur tekið þaðan við þennan undirbúning? Ég kannski bara, þú veist, stemningin og hugafarið sem ég voru með, það alltaf og alveg bara frábært að horfa á það, sko. Þannig það eitthvað sem ég getur tekið með okkur. Þá svona, finnurðu meðbyrinn einhvern veginn í kvennaliðinu líka? Er hann að færast yfir? Já, bara eins og hérna, sambandið, það er einhvern veginn bara, það er alltaf hreinu og strákurinn búinn gangi gegnum mynda á og þá bara dettur við einhvern veginn saman farið, frábær umgjörðin, eiga bara hróskilið. Áður við sleppur, við hverju megum við búast eins og í þessari forkeppni? Verður á brattan að segja? Ég bara veit það ekki, við verum bara að sjá til, hvað gerist. Gangi vel, góða ferð og bara áttu kveður. Takk fyrir.